To pran de bout lapat, to met enn lakrem ant, lakrem Secrète de preferans. Ayla, 75 roupi. Je devrais me teindre les cheveux. Tu devras te mettre en priorité, faire passer tes besoins et tes envies avant ceux des autres et ne pas te sacrifier. Car tu n'es pas une aide sociale. Tu n'existes pas pour les aider à devenir eux-mêmes, tu existes pour être toi-même. Et aussi beaucoup de masturbation. Apprends à mentir. Je suis une fille mignonne introvertie. Je suis un garçon craquant extroverti. J'espère un jour trouver la personne qui comblera ma personnalité limitée. I've always been the kind. Ey, pa kas latet twa, mo pe efase toutswit. Ey, pa kas latet twa, mo pe efase toutswit. Si to dir non ek zot pa konpran, se pa twa ki bizin rod enn lot manier pou dir non. Sa bann san konpran la ki bizin aret konpran par zot fer.